Angi nako ni ati akari ba Kailutha kia Maro na ntura iria ithiurunkirite ni bawatite na kurigiria kiraita kimwe kiria gikwenja barabara ntere u bakiuga mukandarathi uyu atirenja barabara buria ibatire. Bariuga buria njira iyi njiti bu ngavana Kawira augite na ikeja utiwa ikari u nindi bakaria mpanga inene mono kaitene ka twithite mburene. Akari ba nindi ta buria Mukiri wa Mithika ugutwira ni barombete thirikari ya kaunti gutega na kwariria ngugi iria ithirite ikiritawa ni mukandarathi uyu. Kwagi uu, batithira bagitikira kia kiraita kiu kwebela antune au. Akari ba Kailutha kia Maro na ntura ingi iria ibathiurukirite wondine Muthara Tigania East, ibariiritie tinketi kaume barabarene kuuma Muthara wita Karachi, nontu bwa kiria bakua wirane buria baerwe i gavana Kawira bwa wikirwa mwaramu barabara yonthe butikinyanirite nontu ikiri manusu manusu. Amani aira arwama araua barabara ii irinjwa na irikirwa maramu kuuma Muthara mwanka ture Karachi. Turiuria nontu yeya yekirwa nusu na rori cianjiria gwita. Bau turi akari ba Kailutha kia Maro, Muthara, tuure turekte tiuma ara mbere batiramba batwikirira mwanka bakinya mwanka Karachi. Na batarikia gwikira maramu mwanka Karachi. Indi irio ibo untu tubaa tutauga ri, na tutogeriiria gitamba kunyalanyalia maramu yau yangi yonthe, twageriiria mwanka bae mbere baikire maramu barabarene yonthe mwanka utura mwanka Karachi. Ibio biatuma turiiria gitinka na twaua batwi, turi aturi ba Kailutha na kia Maro. Barabara ika twaikirwa maramu, mwanka twahakikishe mbi, maramu yaya ukinya mwanka Karachi. Batikirite maramu ya mwanka Karachi, mwanka kia Maro. Batwi tutirega kimengera kiria gita, kaba inya tukiuure mauru buru kirare au uu. Batwi untu tukuria thina, kwanza thaa ii twitite itene ria mbura, barabara ii mbikibiki, uti mbikibiki ikaumba witia yu untu tubo ntaka na mutolo. Ankuria utwire rio ekirwa mwanka Karachi, nontu yocokera au, yocokera kanisene, na ngari ii cionthe citurite, iturite anini na ciaita. Na ntebela, uni nkwira Kawira uni ntebela. Uni bintu ya bikibiki, ndipaka bikibiki yakwa, au ngetine, mwanka mbakisha ndatukuma bibi, Muthara ngakinya na mbitite mucii. Indi ndiria mwanka ethe tura, tukaria bi ndereba kuria kundende kuu. Indi antu baba baina tractor ira, twire tractor ira iti turara. Mwanka ri barabara ikamba gwikirwa muramu yonthe, mwanka twone ukinya naara, na rola ii, maramu yara buringana na buria yegiri, bandu thaino kaya kumisa antu, iritia rola, kenda rola ikinyanga maramu yara, barabara imea kubua boya. Ugua bwao nindi, ibarabara ireme ukulukirika kaitene ka mbura irigiri kuratha igita rionthe kuuma nindi. Barabara ii bwana ni witinya karabati inyingi mono kuringana na bwigara igita ria mbura ukiaguloya, naguo ngo tukinyangite thaa ii tutiumba witira thaa ii kurire. Bikibiki ciongwa itikinya, inya ukinya inya mucii ciongwa itikinya. Ya uni andaragia ego Muthara na ara kwambirie kuura. Na ndi barabara ibwithitue nkwona inya rwa yatu still ringi, ibwithitue cio tigathi nontu rwa rwi miita ringi iitwe kutu ora ikari, nontu tinya karabati ikiri, utibi bia kuringira rwa, obra tu no rwa rwituke ringi, uti ndu ni njia tubwithiritie kuu. Kuu ndira mama uti ngwaturithite, na twegitha guti mbeca cietu, iria murangi atutengere, nontu murangi natwaindire atutengere mbeca, na mama we ngwatwaindia o bucii guo, kuu ninga mama atwinira mbeca iria etire, no tukubwithirua barabara nusu. Riu iromba na ntumwa yao ki gavana o kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Ka mama atwire atiri, mama gavana, kethira ka milioni 3 ciathira iria ciatengerwe ndene barabara ya Muthara, milioni 3,200,000. Kethira ka ciathira yatwire ikuthira, tumenye mheshimiwa Murangiri atenge ingi. Batu bio tukwenda kumenya. Na turekire tu mararu ari mbere. Mbere ithira ya itwinjira, na itubwithirie, na itukinyangira. Twi antu mama na nikere MTF. Na wao ti MTF ni tati baguritwa ti MTF, wao ti mai ba twi. Nontu wethi contractor akwa enio, tukwitha twimuragia ciuria, na twamura barabara twibwo kwenda buu, lakini MTF itirawa. Bau ti antu tumbagia umea aba tumiokoraniria abo, tukwitha twibera njira iri kwenda karabati au, aa ni kwenda drainage au, kuu ende aturetere antu tutikumenya, na atu batubwithia barabara boya, lakini mwanka thaa ii, itwonete batumisa, nontu ende mbura ithithia utiga baria twitabwithua, na riria bangi baire kuu baire batwira mbeca cietu batumire raundi ingi baire babwithia, kwaura, bauga mbeca ciatumirwe. Thaa ii ende antu atwira mbeca ciatumira ringi mbura yaura, nimbi tubatubwithia njira uu, antu atubwithia njira irikia, na arikania nio, no tubwithagia nusu nusu, kuu na tubwithia njira yetu irikie, tukethira twaniri, mba tutina imani ya nue, itukuromba koti, yumbe utwingira, kethira mama itwingire we, twone muntu arathena na amani Meru. Mama wethira ukuremwa ingui, twire Murangiri batu na atwirire, barabara ii iri ya iri njwa na turigirwa maramu mwanka Karachi. Indi batu tukua mama wethira ukuremwa ingui buru, twire batu tukuingia inya obicine umare piu. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.